Tha Colaisde Chaisteal ann an Steòrnabhagh air a bhith an sàs ann an cùrsaichean practaigeach airson muinntir nan eilean bhon a thòisich i. Ach beagan bhliadhnaichean air ais, thòisich i a' lìbhrigeadh seirbheisean aig ìre oilthigh cuideachd. Tha seo a' ciallachadh gu bheil feum air sealladh nas fharsainge, gus cuspairean ùra a rannsachadh agus an toirt gu buil. 'S e fear de na h-iomairtean ùra sin pròiseact air a bheil an t-ainm Greenspace. Tha a' cholaiste a-nis mar dhachaigh do sgioba de luchd-rannsachaidh agus luchd-comhairleachaidh a tha ag obair airson Greenspace Research, a tha a' sìor fhàs. Tha iad a' leasachadh bheachdan ùra mu dheidhinn cumhachd, le cuideam ga chur air mar as urrainn dhut teicneòlas an eadar-lìn a chleachdadh. 'S e cuspair math a th' ann, oir tha ùidh mhòr air feadh an t-saoghail a-nis ann an sàbhaladh chumhachd, agus mar a tha an tìde ag atharrachadh. Tha aon phròiseact ann ris an canar Visualisation Wall. Tha e ag amas air fiosrachadh teicnigeach a shealltainn gu soilleir. Ma chuireas tu 20 sgrìn cuide ri chèile, faodaidh rùm làn dhaoine fhaicinn gu furasta agus bruidhinn mu dheidhinn còmhla. Anns na h-Eileanan Siar, tha daoine a' cur barrachd suim sa chumhachd nàdarra a tha timcheall orra, gu h-àraid neart na gaoithe is na mara. Tha am balla seo a' leigeil le mapaichean, dealbhan is fiosrachadh a thoirt còmhla ann an dòigh ùr tarraingeach làidir. Ach tha iomadach pròiseact eile ann cuideachd, aig diofar ìrean leasachaidh. Tha Calum Moireach air ceum ann an coimpiutaireachd a thoirt a-mach bho Oilthigh Ghlaschu mar-thà. Ach tha e air tilleadh dhachaigh a Steòrnabhagh gus PhD a dhèanamh le Greenspace. Tha e a' coimhead air dòighean a bhith a' làimhseachadh fiosrachadh mu chumhachd ann an togalaichean. You can, as a proof of concept that, you know, we've been attaching images, but you can attach any kind of information. Basically, any file that you can put on a web server, you can attach to this. So it could be documents, it could be, you know, images, documents about specific heating and ventilation systems. And then you can zoom into, you know, different details on each. So you can click on the surface, click on the spaces in the rooms. Tha cothroman air a bhith aige cuideachd a bhith an sàs ann am pròiseactan le buidhnean eile air feadh na Roinn Eòrpa. So this is still in development, but it'll be finished over the next year. And it uses the latest kind of semantic web technology. 'S e sgioba glè chomasach a tha seo. Bidh iad fiù 's a' dèanamh bhidiothan air-loidhne dhaibh fhèin, gus an obair aca a bhrosnachadh agus a shanasadh. An t-eadar-lìon aig cridhe a' phròiseict. Leigidh e leis an sgioba a bhith a' conaltradh le luchd-rannsachaidh eile agus le margaidean air feadh an t-saoghail. Tha cuideam ga chur air pròiseactan a chur an gnìomh a sheasadh leotha fhèin. Agus tha iad air companaidh neo-eisimeileach a stèidheachadh mar-thà, Greenspace Live, a bheir an saothair gu margaid. Aig an aon àm, tha an ceangal leis a' cholaiste a' tarraing sgioba a tha a' sìor fhàs de luchd-rannsachaidh is oileanaich. Tha cuspairean is neartan sònraichte aca uile, ach tha iad uile air an aon ràmh, a' toirt a-mach beachdan is dòighean ùra a fhreagras air dùbhlain àrainneachd na cruinne sna linntean a tha romhainn. Gu nàdarra, tha iad a' coimhead gu dlùth air cumhachd ath-nuadhachail gu sònraichte. Tha a' cholaiste an sàs mar-thà ann an deuchainnean cumhachd na grèine agus na gaoithe. Cò shaoileadh o chionn beagan bhliadhnaichean gum faicimid a leithid de rannsachadh a' dol air adhart ann an ceàrnag bheag eileanach? Ach tha latha ùr ann, agus tha a h-uile coltas ann gum bi pròiseactan leithid Greenspace a' cur ri leasachaidhean taobh a-staigh agus a-muigh cladaichean nan eilean fhèin anns an àm ri teachd.